Est-ce que vous te connaissez que plus moun gen chance pour yo blessé après un cyclone fin passé que pendant cyclone là? Si vous utilisez un Delco, suivez instruction fabrique là. Utilisez-les seulement dehors et les doit au moins 20 pieds loin de caillou. Ça inclut galerie qui couvre yo et extension do caillou. Dirigez mofle Delco yo loin pot caillou, fenêtre yo ak bouche climatisée yo.